ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te seryetay o itaalawas ana paulwan. Mananggundaway, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Pudno ka di tinadamag ko, nga damanan iborbording mo ako lehiyala. Nakadama ka manan iti dayta? Wan no saan lang ti sungbat. Di mon amwan no asino tinangibaga kanyak. Labid laeng tinangibaga kan ka iti saan nga umno. Saan nga ulbod ti tao anang ibaga kanyak? Mano na babay ti boarding mo, idi nakaadal da, pinanawan da kamutlaan. Saan apod no dayta nga ibagbagam? Ulbod ka talaga. Panawan ka man langan. Pumalaw ka! Tadi mo kaya't adenggan ti madingaramid mo! Bianca, naggapo dito'y dakit ko kay ti silad nga babangan ta. Agong ungat. Saan tapay ngamin ang nakabayad iti abang? No dita ka no pa'y makabayad inton umay alawas. Agim pa kita ka nun. Tapanawan tanto'y silad ta. Ay, sapay awan ti amok ang maalak kadana ng akwarta. Amok nga awan kwartada. Kasano nga rudaytan? No umalis ta iti boarding house, masapul tamanan ti ang deposit. Kaaduan kat 1 month advance, 1 month deposit. Anya nga rod ti aramidan tangay. Papananta. Sayang ti panagadal ta na sumardeng ta. Di mapantagpak pakaasi, nga inton umay abulan ti panagbayad ta. Oo, sige papuskulan tan ti rupa ta. Awan mo't ngaming papananta. Apay nga inawis na dito'y parking lot ti dakkel a restaurant. Barang adda maban ni itak a sugar daddy. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Adda nga min nakitak a dekotse alumakay. Langa na tibak ng ababaero. Anya kumanukas ta? Anya ti aramidam? Kayat ko ti makaadal. Tapno maliklikak ti kinarigat ti biyang. Kat, anya nga rod ti plan-planwam? No makita ta alumugan ti lakay iti kotse na. Kunwari, agpasagidak. Ha? Kasano no masagid kang agpaiso? Saan ko siguro nga ipatay? No ipanak iti ospital, nasayaan. Anya? Kayat mo ti maipan iti ospital? Hay, agmauyong ka din. Anay ko. Ala. Miss, nasagid ka kadi. Nasagid mo ti gayam ko, sir. Mala. Aglugan kayo na tamapantaw iti doktor. Saan samutan ang makapag natigayam ko, sir? Jaysikigan na tinasagid mo. Ala, agtinulungtan na taipantay iti doktor. Sige nga rod, sir. Mga no anda nadangran kan kwa na. Isu nga rod nga ipantay iti doktor. Ipa-x-ray ta, tapno sigurado. Ala, tulungan na. Nagtulad kan anang ipasagid iti patong mo iti kotse. Nasakit nga rod ti patong ko. Napanandila kayo. Napanaki na sa udya, doktor. Ipakita na kano ti resulta ti x-ray. Mataranta ti lakay. Uray lakay, tadamat itsora ti lobo. Anya ka di plano. Di ka maawatan. Barang day tati pakabuklan ti aramaap ko. Nulakit kayat na. Pagbalinak a sugar daddy. Ha? Kwartaam? Di kayat mo asawan? Nulakit i-boarding na. Anya pa ingay. Ay, madiday ta plano. Kasano na da asawa na? Asawa na lata. Saan kumit atagi ko ang ti asawa na? Buludak lang. Anya? Saan ka di abakat abalasang ti amom ababay? Wen, apay aya? Armom kit di, tabak nang dayjay. No ibagam apagadalan na kay ti kolehiyo. Sigurado, kayat na. Agadalak ko na? Sayang lang ti kinalaing mo. Nagsardang ka nagadal. Gaputagor nung kapay ako nam. Mayat nga tanimam amang tulong kanyak? Nagkapsot kan. Madlaw ko nga adda panagayat kan kati amom. Unang bakit amay dilig kanyak? Sapay, nagado ti kamuro na.
Bayampay data kinabaket kan kamuro. Tinasken, makaturpos ka. Kasla jay linaon ti bulsa na ti almanak. Mayat sagat ti singasing mo Adda nakaamwa nga agad adalon ti driver mo. Wen, ading ko. Kayat na ti agadal, iso a pinalubusan. Ije ka numat silid mon amat maturog. Awan dakas na, tagpada kami mat anawaya. Kat, mangala ka kadi iti sabali a driver mo? Amok mat ti agmaneho. Samaysa, itulod nak nga umuna iti bigat. Kat sukunan nak iti malam ijay restaurant ko. Driver mo laang idi. Ngamita, driver and lover. Naragsak kami adwa. Awan makunak ka ni Henry. Kaskabsat mo, kayat kalaang nga palagipan. Ubing unay, kandi mo ammo no napudnukan ka. Iti kabayagnan kas driver ko. Diyak pa'y nakita anagaram iti sabali. Saan matapim mampanaw iti silid na iti asidag ti garahe me. Nya, kumay mo ka di sukunan ti sugar mamim. Hoy, tangiwat mo. Mangag na ka. Ipasubo nak manan. Lalaingam kit di ahut-hutan. Inak man kit di ayan na. Tilay bagbagam. Intun adda makaidanon. Lalaingam alailwen. Tapno makadlaw. Ay, agtal na ka man. Imbagtawan ka duwata ditoy. Nasirib to'y gayim mo. Alangan ba't nga agsauak no adda kadwata? Ay na, nalaing kan. May paspasubo da tao ti raramidam. Ala, mapangkan iti ayan na. Adda ka mo't gaya man, love. Nalpasan ti klase? Uwan, love. Imayak apa man ang nalpas ti klase. Tapno makatulong akman. Si kakit di mat. Adamot dagiti waiter kan kusinera dito ay. Tumulong ak mag-waiter, nuado ti tao. Adda kan kadayta? Amom, naku na ti kabsat ko, nga amangan kanunulukwan nak. Anya? Kasano ko malukon ka? Amangan kanuno, kukwartaan naklaan. Saan pa mapasamak dayta? Napudno ako unay ka? Pudno ka di dayta, nga imbagam? Wen, pudno la unay. Sika lang ti babae iti biyag ko. Umay ka man kit di. Makikiak dita. Awan pagdanagam, kung natigayam ko a doktor. Nasaktan la ang tinasagid a muscles mo. Apay ngamin asinagid nak, sir. Agbalasiw kami kuma. Sorry, miss. Naira na nga minakinitak ti cellphone ko, taagre-ring. Mabit lang, Tay naggatangan ti agas di ta parmasya ti ospital. Kalpasan na, mapantayo iti kantin. Sige, sikat ti makaam mo, sir. Urayag ti agas, tanasakit ti patong ko. Sige, inakpay nga rod gatangan ti agas. Medyo limitam ti patong mo itay nakita ti nurse. Nagturod ka talaga. Basit laang na ito eh. Barang kumagat iti baniit. Ay, pilya ka talaga. Agkasapulan taon na iti kwarta. Madlaw abak ng tilakay. Ngam kaasimat, nagbalin a biktimam. Ay na, dinakman konsensyaan. Awag ti panagkasapulan da ito eh. Agpraktikal takit di. Siyak gayam ni Macario Douglas, may sa negosyante. Anya ti madaydayaw anagan, dagiti nalalapsat ababalasang. Siyakmat ni Bianca Lico, kolehyala, sir. Siyakmat ni Glenda, kolehyala akmat laang, sir. Ayun gayam. Apay nga da kayo iti parking lot. Awan sa apat kotseyo ijay. Kuwang amin, sir. Kuna ti may sa akaadalan mi, amapan kami ijay.
Taada ngamin aramidan mi. Class project, ngam kastoy matan tinapagteng ko. Anya ka di a class project dayta. Anya ka di daytoy? Interview? Ay, unan niya. Pasensya kayo na. Curiousak lang amin. Taga-syudad kayo ka di? Ako, sir, agab-abang kami laang. Nugas ta. Itulod kayo nga rod, kalpasan ti pandangan tayo dito. Tanarigat ti agkumyot. Nukayat yu, at da apartment ti gayem ko. At abanga ka, ngampi manaw ti sigod nga gigyan. Nukayat yu, da kayon ti agyan. Sir, awan pagbayad mi, naawan pa'y trabaho mi. Amumat, estudyante kami. Siya timang bayad. Awan kat nga ron ti agyan. Nukayat yu, da kayo timang dalos. Siya ti agbayad. Agpaiso, sir? Kasla caretaker kami? Wen, ngam ka na yun nagtutimapan iti apartment. Okay, sir. Game. Ang kasanungay dagiti gargaret mi. No problem. Intayo alaen, tadamat lugan ko. Sige, kayo nga ron naging pake. Taurayan kayo dito isalas. Basit lang magkat diti gamit mi, sir. Okay, urayan kayo. Kasano tigayim mo? Marigatan samat amak na. Sana balit ang tulungak, sir. Siyak ton timang bagkat amang irwar kadag iti maikarga na iti maleta na. Nulakat maikargayon iti maleta o may kubagkatan. Saan mat siguro at tonelada ti kadagsan na? Saan mat, sir? Natungpalan ti kalikagong mo. Rumbang laang, tanagsakit ti patong ko anasagid ti lugan ti loko alakay. Ibagbagam day tangam awmat basol na. Ingagaram ti nagpadumpar iti nagandar alugan. Ay, agtulag ta friend. No asino kadata ti arman na, agwin latan, tapno pagbalinan ta a sugar daddy. Kasano no ibaga na live-in, jak mairusok ti makilive-in iti lakay. Saan mat ngagnanayon a relasyon? Inton makalpas ta, goodbye. Ala, panangloko ti kasta, Bianca. Masigurado nga adda asawa na, imposible nga awan. Ala, umay ka, rumor takit din dito sila. Amangan nung masikuranan nga gururay. Nakadanon tayo iti apapangak nga apartment. Asidag iti town, sir. Dakkel nga apartment. Wen. Ala, intay kita anti unag. Adda dua siled, kan adda salas na. Bukod yu ti kusina, banyo kan CR. Wow! Nagmayatan no kasta, sir. Diyan naggapuan mi. Share kami iti kusina. Kastamot tan ti CR. Kasta ngamin ti boarding house dagiti estudyante. Duma dito ayan ti apartment ko. Ala, rumor tayo dito yung kotse. Taintay kita ang ti unag ti apartment. Sige, sir. Bianca, kumpot ka kanya. Numarigatan ka, bumaba iti kotse. Napanan dyan lakay. Ngam agsublinto ka no, ta kumustaan na ti kasasaad mo. Sika siguro ti kurso na da dyan lakay. Nagbaligit na, friend. Naka-apartment ta adi na oras. Galanti alakay. Nasakit ti patong ko. Kasanunood na nadangran atulang mo. Ay, sikan tumat ngamin. Saan mat ngagtartaray itay tilugan? Mangrugi pa'y laang mat amag na. Kabutang ko mat anong tartaray. Ay na, kaslata mo't labak ng dituyan. Agkasilid talaang nun, tanalawa mo't ti silid. Bay ang tabakante, ti may sa asilid. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak.
Papagayam, di uliwayan na dinggen, tituloy te seryetay o itaalawas anapaulwan, mananggundaway. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.